Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersama aku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencana-Mu dan karya-Mu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan Roh-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Hidupku menggenapi firman-Mu, tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku, di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Kau bersamaku, Di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu.
Oke. Shalom. Parhalado HKP Jalalura Cimahi pasahaton tu sude ruas dohot tamu nomor minggu di Tikion Horas selamat beribadah marita ta potong merata ta buka memasuk ta puji matuata marhite bukwede nomor 74 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Lehon ma tu Jehovah hamuliaon ni guarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamake pahean na marhadohuan. Haleluya.
yang maita. Ali Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong na manodangi anu jolma di portibion. Sodakon mabuhim tuhami jala perbadiai rohanami. Asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani. Sarajai mahami asonang manibil hami siad dalan nasitongi. Ali Tuhan Jehova patoktong marohanami marha porsyao tuho marhite-hite todi perbadia. Amen. Meredeta. Tangyonamu ma patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanunmu. Na di banua gijang, dohot na di banua tungaon. Roni na di bagasa naik, na dituruni tanu. Yanggo tunggabe si sombaon manang sioluan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di bana. Asadang jadi iba marsobba tu sobbaon. Manang tukanaganaan, mangido hangulua siani. Jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan hadatuon. Jala dang jadi posroha diugasan homitan. Ido sahatna atong rak mertang yang mahita mangido gogo tutu hatta taringo tupatik nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Redeta. Tatopo tima dosata martang yang maita.
Ali Tuhan debata Yesus Kristus. Hodo debata perguguna sohatu dosan. Si topana sanadong paruhum natigor. Namang humi jolma manusia. Narodo hami tu zulom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhite-hite sian pangaleson nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami narwai. Naksian pakkateon nami nasoture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tudo hami. Nata masih tudo honauhum hami ala ni dosa nami. Alai natar sosol bagi dohami nuaeng alani. Asima roham di hami ali di bata nami. Padengga basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa dosa nami saluhuna. Jala suruh matodi perbadia turuhan nami be. Asa tarbahen hami mangului ho di bagasan hati goran dohut habadiaun. Gabi saat hami Tuhan uluan na sora suda. Na pinar baga bagam. Diakka na porsea di anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Para si roha jala perdengga basa do Jehovah. Lebat tarimas jala parasi roha godang. Dang di bait tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang di baloscot tuhita hobar tuaka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah. Diakka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari kita. Tangyo namu mahatani debat ta turpuk epistel di hari Minggu. Imana tersurat di buku Panurirang Amos bidutolu memukka maisian ayat sada mangujungi di ayat walu. Tajama marsikat soring. Lubba-lubba niuhum tusadok Israel. Tangihon hamu mahataon nanidok ni Jehovah taringot tuhamu hala Israel. Taringot tusadok bangso. Na hutogihor ruar siatano Misir songonondo. Tungudur mata gamon merdalat dua halak da jolo siad dosni rohana sida. Tung tagabon ma terjail pidong tu jorgong di tano molo sojolo di tahun sabil. Tung tagamon ma bikas jorgongi sian tano da adong dapot sah.
Endang adong di bahet tua jahuba nang kusada, da jolo di papatar si bunianna tu panurirang, akka na posonai. Patunggoro mon babiat, cuma biar, makuling Tuhan Jehova, tungise ma man ido saatna, mertua doakan atau mangihon hatani di bata, jala naupiopsa. Amin. Meredeta. Ta tidakkon maha porsiao tai songon na hina tidakkon ni dongata saha porsiao disadok portibion rak mahita mandok au porsia di dibata Jahuba ido ama perguguna suatu dosan na tumo palangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jahuba nasasadai imana tinumon ni si Maria naga begabian siato di parbadia andorakso haguguan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate terpazal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banuatoru ni tanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni depata Jahoba amanai pergugu na sohatu dosani disima ibana mulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangolu do au porsea ditodi parbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia do dihasani dosa do dihatai na mandok mulak mangolu do sugut daging ni halak na mate do dihangoluan na sola suga. Amin. Kor ama eksaudi.
Tapi gimana ting naik pamasaon di huriata. Minggu tanggal 10 Februari 2025. Naparjudo Guarni minggu tas minggu palima padung hapapat. Topik minggu tas dari on hijau gabi sijala jol. Napatulukon sermon parhala di hari Selasa Februari 2025. Riyama Sanu Parhala Mandawotisa Papaton pilihan bulanan. Di bagasan minggu tas dari batu paut tado babunu amplop pilihan dalam makamole naum tajalo tapasa main di kiri napa bangun pilihan kita tujulu alani tatu di bagasan las marharuan sian apor siota napalimahon pertanyaan wek inganan pertanyaan wek genap Rabu tanggal 1 Februari 2025 dibagas ni keluar di inang boru tapu bolu alamat jalan Lurah week opat Sabtu dibagas keluarga NTH Inang Boru Sirai alamat Jalan Cianjuang nomor 40 week dibagas keluarga Nyonya Berusiaan alamat Jalan Caringin Gang Pinus nomor 3 RT 006 RW 04 Padalarang week 10 dibagas nih keluarga Nyonya R Panjaitan Boru Sitopul alamat Ki Habib Barat. Inganan pertanyaan week ganjil Kamis 10 Februari 2025 week sada dibagas nih keluarga Amang Situa EJ Hutahayan Inang Boru Sibarani alamat Perum Puri Fajar Blok A2 nomor 2 RT 04 RW 0 Sia Cibeber week tulu dibagas nih keluarga Amang Situa W Simanjuntak Inang Boru Simatupang alamat Jalan Kebun Cau nomor 4 Cimahi week 5 week 10 dibagas nih keluarga Amang Situa JK Kutagaol Inang Boru Pardede alamat Komplek Permana Jalan Bangbara nomor 77 Citerep week 7 12 dibagas nih keluarga Amang Situa P Silitonga Inang Boru Hutauruk alamat Komplek Cilame Permai week sia dibagas nih keluarga Amang Situa G Panjaitan Inang Boru Nainggolen alamat Komplek Bumi Pakusarakan 2 Blok A2 nomor 30 RT 0 Sadat RW 20 Napaonopon ruas napida mamuka minggu sadario pida buria ma keluarga Leonardo Situmorang Inang Boru Erika Kristiana Boru Simajorang Rap Dohot 2 Ianakon Nasida Namaringanan di Komplek Batu Indah Blok C4 Garing Onom Cibatu Cilame KBP Wikpitu Dangbe ruas Nikuria HKBP Cimahi Jalan Lurah Siala Nampida Kuria tu Gereja Kristen Indonesia Manang GKI Maulana Yusuf Bandung B. Keluarga Erikson Juprianto Sihombing Inang Boru Irma Darmawati Boru Sitanggang Rap Dohot 2 Ianakon Nasida Namaringanan di Komplek Taman Bunga RT 00 Sada RW 020 Wik Pitu Dangbe ruas Nikuria KBP Cimahi Jalan Lurah
Siala Naupida Huria tu HKBP Bethesda Resort Bethesda Bale Endah. C. Keluarga Febrianto Pakpahan Inang Boru Yuni Arta Selindo Boru Pasaribu nama ringanan di klaster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame KBB Wik Pitu Dang Beruas Nikuria HKBP Cimahi Jalan Lurah Siala Naupida Huria tu HKBP Maranata Rawalumbu Bekasi. Nababi Tuhon pelantikan panitia pesta pembangunan dan peresmian gedung sarana prasarana. Di parminggu sadarion minggu mas pukul 10.00 WIB patu paon ni Kuriata do pelantikan panitia pesta pembangunan dohot peresmian gedung penunjang sarana prasarana ni Kuriata. Tatangnya koma mergugu panitia mengulahun napinasa di debatas sadarion tau kasangapon digoar di debatan. Napawaluhon raport panitia pesta pembangunan dohot peresmian gedung sarana prasarana. Di hari Minggu sadarion tanggal sia Februari 2025 patu paon di panitia pesta pembangunan dohot peresmian gedung sarana prasarana ma raport parjolo. Lahu menutuhon rumang ni aka siulahon dohot dalal lahu papungung hebek. Alani tatangnya koma merdalan dengan rapoti masuk pukul 10 sia 00 bodari. Nama ringanan di gedung sekolah minggu laus tiktingomma undangan resmi tusube panitia. Pembangunan rumah dinas Huria. Mamereng hinarikot nijabu dinas di Pargudungan asa adong inganan di hala inang di Benpro en Boru Sinaga mulayot tama pembangunan ini lauswilekele kami mahamu parhaladu do ruas ni Huria asa rade pasahato sumbangan tu pembangunan ini sumbangan boido berupa bahan bangunan manang hebek molo bahan pembangunan do naik sumbangota tabereng ma list bahan na diperlukan tu pembangunan ini. Napa 10.2 ralat warta keuangan dalam warta keuangan Minggu 2 Februari 2025 dalam kolom pengeluaran desa tertulis Rp600.000 seharusnya Rp300.000 sehingga saldo akhir menjadi Rp20.223.000 dan akan menjadi saldo awal desa minggu ini. Napa 10 tuluhon songonima tikting namasa do naneng si pamasaon di bagasa salingwon Tuhan masuk kita Horas. Maret demaita sia buku ede nomor 100 sia ayat sada doho uda huhu mata papungu peliatan na rumenggan pelian sada a doho sada b. Kita
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamu saluhut na. Damang dainang nahinaholongan ni Tuhata. Di minggu ta sadarion, di minggu palimahon dung hapapatar, las rohatta majalo basa-basa ni debata, jalasada sian ulaun ni huria, diari sadarion, ima ulaun pamilition ni Tuhan, tu hita sude ruas ni huria, jalasia kita deba gabi panitia, pesta pembangunan, laos disi maresmi honot taan non gedung penunjang sarana prasarana on. Hatan itu hatta dihita natar surat di Lukas bidu 5 ayat sada sahatu ayat 10 sada hujahama tangi hamuma jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali dina ni rongoman ni natorop ibana lau mabigi hatani debata. Jadi tongoma di ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar mamuri jalana sida. Gabi dibongoti ibana ma parau nasada nadi sisimoni. Jala dipangiro tu ibana asa dipaholang parawi saotik siap pasiri. Huddul do anggo ibana mamudai natorobi sian parawi. Asa dung masohot ibana marjamita ninna mamadok si Simon. Lugai ma tunaw bagas. Jala sa pakkon hamuma jalamuna asa dapotan. Gabi ninna si Simon ma mengelusi. Guru, manipa sabor nginodohu halo jahok kami. So adong dapot. Alay mga sahok katami. Olo doau sumapakon. Di pa saut na sida may. Gabi dapot. Na sida madekke masay gudang. Pola maribak jalay. Jala dihilat nasida madongan nasida na diparau nasada. Asaro madongani nasida mabuatsa. Rodo nasida. Gabi digohi maparawi duasa maradu lonong. Marnidei si Simon Petrus. Marsobba ma ibana tujolo ni Jesus.
huhu madidok. Lao maho sianau Tuhan, ay halak pardosa doau. Ay tarhalomong do ibana rodi sude dongan na sialadek kina binuat na sidey. Songonido nangaka dongan ni si Simoni, si Jakobus doho si Johannes, akka anak ni si Sabedeus, jalanin na Jesus madok si Simon. Unak ko may biyar, olat nyom maho gabe si jala jolma. Di padaharat na sida akka parawi, ditadik ko masaluhut nai mangihuton ibana iro sahat. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Didok kalak batak songono. Jago do kalak batak on. Dada si manuk-manuk, si botar adora. Dada si todo turpuk, si ahuk lomoni roha. Dangadok kita manodo turpuk tadi nguluon. Dangadok kita manodo gabe songot dia hita, dangadok kita manodo ikut gabe songonon dan lain sebagainya. Semua mempunyai cita-cita, tetapi cita-cita itu kadang boido sukses, tetapi dalam versi yang berbeda. Semua punya keinginan, boido keinginan ini terjadi, tetapi dalam versi yang berbeda. Dang saya sude ubuk tu akanani roha di bagasang ngulwon realistis doi. Boy do hita hamuak kadongan marcita-cita di tongani nguluta songonom manyan dang dapot alai naso tapi kiri dapot di bagasang nguluta. Olo do hita madoko di bagasang nguluta we damang mertua ni sianuan. Mertua ni sianuan, ya boy manya songoni hau, ya boy manya songoni geleku dan lain sebagainya. Hamuak kadongan. Mulai dorok ke Tuhata. Jol mamar sakap dalanna. Tuhan Jehovah patotu lakana. Alani ido halak na porsea. Halak si Iuto Yesus di bagasang nguluna tidak tahu apa dan bagaimana dia besok, tetapi seorang yang percaya kepada Tuhan, dia tahu Tuhan pun punya rancangan dalam hidupnya. Itu dak taboto ahan na terjadi sugut alai sada na taboto Tuhan punya rancangan dalam kehidupan kita untuk esok hari. Jadi Roma halak batak naung gabe Kristen, ternyata mulu na julu lomoro hani halak batak mamereng garis ni tangan du porsia ibana dangi hape du porsia ibana di Tuhan de bata dauk kape danga dok turpuk na si todood di bagasang nguluon sude si lehot-lehot. Dangalong jolma mungkin marcita-cita dak kubotak kadongan nami situon. Ay dak si ngamar cita-cita hiak kamu mulai geleng gabi situa. Tahu. Ngamar cita-cita hiak kamu dah gabi parari Kamis. Dangar parari Kamis lagi. Saya ini kok parari Kamis dah. Par ina gloria. Ngamar cita-cita hiak kamu mulai sageleng gabi ina gloria. Walang binoto hiya naman ang ruas ni siyak kamu. Awek sauri ngamar cita-cita hiyak kamu mulai geleng ang wadung balgaaw korama sauri na mau hadua dinamu. Ati na sofino to yaki. Alayahan na terjadi. Semua mungkin mempunyai kepentingan dan kerinduan dan keinginan. Di doktu hatta godang do natarjou otik do natarpilit. Tuhan punya yang lain dalam hidup kita. Alanido hamuak kadongan. Terkadang ngulu tahun dakta boto sa di hari Tuhan bekerja. Dakta boto sa di hari roi bana mangalusi panggora manang mangalusi soarata na sa jauh-jauh. Dohot ketika kita neng madele
Iro jami taon. Ngaluja si Petrus, si jala dekei, pajala, pagkail, manang na nelayan. Dilo ibana siyan na budari, cerita Alkitab, kesaksian Alkitab ilok. Siyan na budari nung namadjala na sida, ipasapak ko jalanaon, tangadong dapot na nanggusada. Terterbaya nga makail, ulo na makilihakan. Sampai sa porngiriyo nagsadari, dangi hurbiti. Ito hamu do'y hurbiti. Dangi halangopan ni Haili. Nah, alay tabudo pemancing. Kalau ingin sabar, jadilah pemancing. Molodang boy sabar, dang pemancing ito sa pakonon na duhelay. Molodang girayal lang dekay. Molodang iso pemancing, pagkail, minimal 50% kesabaran niya te. Irotong. Ngalo sa ibana, ijalay ibana, ipasapako dang dabot, idia dang dabot. Stress ibana. Alay, tikiiro do Tuhan Yesus di tonga-tonga ni luati, di tonga-tonga ni hutak Genesareti, adong di sidanau Genesaret. Mangajari may ibana, nakok may mana tu parawi. Nakok Jesus, dang itanda si Petrus dopay. Dang dihapor siya si Petrus dopay. Roma Jesus madokon, lugahong masautik ba tu pasya pasironin na molo pasir dung pebereni parsamo sirahu boto molo dokon tu dia ho tu pasiranin na ternyata madokon tu topi pantai do. Berarti gabeda nga palaluja ang mga lulu istilah pasir di Alkitabon ala dokuboto siya samosir. Tuhan lima parsamosir akati. Nah, lawa taribal mahosaotik siya ni inda. Lawa may manotik. Alay mga jari may mana nga marpungo biyak kajolmon. Iya jari imana ma taringot tu harajaon ni debata, taringot tu hata ni debata. Dung dia jari ibana hamuak kadongan. Roma Jesus irok ma. Petrus. Lugahom masaotik tunok bagasan. Sapak ko majalami sa dapotan. Ina. Rosi Petrus. Nasi Tresi mana mulai na budari lang dapotan. Adong musay pasago-sagohod doon inarohana kan. Kan ulo doon sa hitap yung ulo marpikir sa ngoni. Dalam kebuntuan, dalam titik terendah, ketika ada orang mencoba mau memberikan solusi atau memberikan nasihat, kita anggap dia itu menjadi lawan dalam kehidupan kita. So di botohona hu hilalak, pasago-sagohok ko ina. Ulo doon, kamang? So ibotohona hu ilala, kamu tidak tahu apa yang saya rasakan hari ini. Pajago-jago doh mandokok katami. Roma imana mandokok. Petrus, sapa ko matudok bagasi jalami. Mulu ti sekolah minggu hita ni ingoton idok ko guru sekolah ni minggu ni ba ma campakan tu sabula kanami ma. Tu sabula siamuni. Inna. Dung isapak ko na hamuak kadongan sebelum isapak ko idok ibana do mulai siyan na budari nung ngalo jahami dang dabot alay mangasahon hatam usapak ko pe mangasahon katam usapak ko pe isapak ko ni mana ada yang mustahil bagi Tuhan? Tidak ada. Dangadong na sodar patu pada bata, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Nung ngalaw halaki tutong-atong mga luluideke borngin nai. Sudah ditarim. Alay otik do siap pasiri disuruh dan sida lau mana pakot jalanai. Ketika Tuhan berbicara dalam hidup manusia, ketika manusia mengikuti perintah dan perkataan Tuhan, hatuau manaro, alay molo dangolo dihatanai. Hape halak bata idokon baris-baris ni gajah di rura pangaloan. Molo marsuru gajah, raja dan gajah te. Molo marsuru raja, dae seuluan. Molo niuluan parsauliam matong. Alay molo so niuluan. Ma, raja ni halak bata dopi. Dang de bata dopi. Haru raja ni halak batak dioloy hamu ngamar sauli. Apalagi mahata ni debata. Hape hata ni halak bataki besiak debata do pasu-pasu di jaloi raja nai.
Songot tulangi di mamasu-masu tulang. Dangadok pasu-pasu ni tulangi. Ay sa debataro jalo pasu-pasu nai. Bailiam madewi tuka bere babere nai. Idotong. Haru tulang mamasu-masu hitang alas rohata. Labu madebata. Alani i memang ulo martulang unggurang do iba mangalo tu tulang ala binoto tulangi dang mungkin dang mamasu-masu iba. Kan? Beda dotong. Molo tu simatua agak biar-biar do iba. Anggo tu tulang lomo-lomo do. Dang bui getion na iba berena. Ido dah. Sila lu do pasu-pason na iba to. Berekonin na. Ido. Dang matdok ko nang go hula-hula bui digati daw. Dakso ni hulokot dah. Ido to. Nah, hamok kadongan. Tabereng man. Dungi sapak ko ni bana jalanai. Ahana terjadi. Semua di luar pikiran manusia yang terjadi. Dakyado pe sampai maribak jala ni sahalak pa jala molo di sapak ko ni mana jala molo dapo 1 kilo 2 kilo ngame kelekkel jol maon molo dapo jahir di danau toba apala to ekor na bergebelgay ngalas rawani partao alayo dang boy ditarik sudah berkati gok dijalai tidak ada yang lengah aduh longa aduh lengah doh tendo di sana tong kurang dang moru gok pul sampai neng maribak dia berkata di joma donganna asaboy dibuat berkati bapak ibu saudara yang sungguh-sungguh melakukan kebenaran firman Tuhan bukan hanya yang kamu minta yang diberikan jauh lebih dari yang kamu harapkan Tuhan selalu sediakan amin persoalannya mau enggak melaksanakan perintah Tuhan? Ono do hita manang nada di sido persoalanna. Nah, kemudian dung di jaloi mana i pasu-pasui. Roy mana madok Tuhan lau maho sianau. Dia mengerti, dia sadar bahwa dia tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Dia seorang pendosa, dia seorang manusia biasa. Dia berkata, lau maho Tuhan sianau, ay berdosa doau. Saudara-saudara, ketika itu keluar dari mulut Petrus, dia sadar, dia mengerti, dia sedang berada di hadapan Tuhan. Orang yang mau berlutut di hadapan Tuhan, orang yang mau menyembah Tuhan dengan segala kesadarannya. Roma Tuhan madoko. Petrus, saya maho gawe si jala dekke. Mulayok gawe si jala jolma situ anami. Mulai sonari si tua maho anu mulai sonari panitia pembangunan mahamu. Siapa yang memilih? Tuhan. Ada perlawanan dari Petrus? Tidak. Petrus langsung meninggalkan apa yang dia lihat, apa yang dia miliki, apa yang dia sudah genggam hari itu berkat Tuhan. Apa dia bawa ke rumah? Tidak. Nunga di jaloi mana berkati, nunga jaloi mana pasu-pasui, alai di joi mana madongan na disi, halaki mamarsagi akka pasu-pasui, alai yang goi mana ihutto naunin na Yesus, gabe si jala jolma maho, dia mengikut Tuhan. Saudaraku yang dikasihi Tuhan, terkadang apa yang kita miliki sebenarnya bukan milik kita. Ada kalanya Tuhan memberikan sesuatu kepada kita agar kita memberikan kepada orang lain. Ada sesuatu hal yang mungkin di luar kendali manusia. Apa yang kita miliki seakan-akan kita sudah melimpah dengan harta, dengan kekuasaan. Tetapi hari itu juga Tuhan berkata, ayo ikut aku menderita, pikul salibmu, tinggalkan semua itu, jadilah menjadi pengikut Kristus yang sejati. Hamu amanginang. Topik ni minggu ta si jala jolma. Gabe si jala jolma. Kalau penjala harta di dunia ini sudahlah, semua kita sudah melakukannya. Kecil besar yang kita dapat di dunia ini kita sudah menikmatinya. Amin.
Kecil besar harta dunia, berkat Tuhan yang sudah kita terima, kita sudah menikmatinya. Amin. Itu harus kamu aminkan dalam hidupmu. Ngahu jalo pasu-pasu ni debata, otik gudang na boy nikmati. Tapi hari ini Tuhan mau berkata, hai jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah yang kukasihi, jadilah penjala manusia. Gabe parbarita na uli maho, gabe si buah barita ni Tuhan imaho, gabe si hati dangi Tuhan imaho, tuaka na humaliangmu. Olo dohamu, olo dohamu, tinggal hukka somalami, ihut tonau, olo dohamu, olo, molo olo do, tagamma, akapasu-pasu. Molo olo do siyan nasaroham mangului, pajauon, pabiliton ni Tuhani di bagasang olum. Sude na pinikiram milobi siyani, adong do debata. Marsa konwaing alay ingo madi arsa ni rohami nung ngayon ko Tuhani, beda gabe si hatid dangik kumaho, panit dangik kumaho. Unang lalapo dia kahaso malami. Unang lalapo di arsakmi, unang lalapo di surya kapikirammi, unang alay beda. Lanjutkan pelayanan Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini. Dakta boto sadi hari ro bangurupioni. Gawibi? Amin mah. Sungon na tiga kubereng na. Amin mah. 5 menit naik nak. Di sana partikian adong ma KKN. KKN do pegoran maing molo mahasiswa. KKN. Manangah ma guardia ke KKN kuliah kerja nyata. Jadi di KKN nasida lama nasida tu sada dulu camping. Di campingon na sida pasti mengeliwati gudang tantangan rintangan tudolok dito nga pardalanan hamok kadongan taburo pinasida manang napigahalak sa pardalanan tadok kong majopitu dito nga pardalanan di cek sude di silo pijolpay pitu halak nakok mamuse dak sude sarupa gugu ni jol mamerdalan ate tiba-tiba siya nasupamotuan ni dongan na madabu masahala paropuan siya ruraon siya tebing naon madabu may bana topas may mana berguling-guling pingsan dongan nadang diboto dung liling diboto daktarida be nung ngabe sepaka mahalaki dang tarida be nong bakke doi nong dialang harimau doi nong dialang binatang buas doi mulak mahalaki dilapor homma nung ngamate be sianu dialang binatang buas habe na madabo ni mana hamuak kadongan adong masahalak parmahat di si nga matua amat taon sahalak nga do di si diberengi mana maparopuan nung nga pingsan diopay mana dibuat tu sopona disopoi diubati ma akalukana dan adong beta dini si bulung-bulung ratai ro iba ini pulosi kan pak bayi ni songoni dung sadar itu ani herani mana bahasa di sonau bahasa dong upung-upungon bahasa dong alai dung sadar dari mana dibuat upung-upungi mana matuai susu diliam ma susu ni horbo manang dali ni horbo mole hutanami dak kasari setayu kadongat dah dido dilehon
Pagi di lehon, siang di lehon, aladang boy do pedeng gambar dalan ibana. Hape ternyata na gudang do horboni opung-opungi. Gudang dorbiana di si. Di poro imana may, di lehon may tunamarsahiti. Dung malum, isuru mamula itaruho sa tudalan mula may bana. Hamuak kadongan di piga-piga tahun nai, di piga dan nai. Anong masahala dokter? Sahalak parupuan na baga dokter. Lamay mana tu rumah sakit, anong maikon operasyon di ibana? Sahala na matua. Duksa di rumah sakit di dokon aka asisten nama dokter hari ini kau kita operasi ina. Hamu mapagajak ko naka dokter sungguh dia cara-cara ni aku boto. Pokoknya mentina operasi tindakan operasi jam sekian. Oke, alai dokter dah ngadok kepeng na. Kita masih menunggu siapa yang bertanggung jawab. Dia halak naina inyan ibereng ibana lau imana hohom tu kasir berapa biayanya saya yang bayar semua ini ibana dang dipabuat tu pasien nai duk ko sadar duk saya di operasi ibana sendiri mak tindakan operasi dibayar di mana na terbaik sadar ma opung-opungi dung seha ibana gudang go horbona anong go hepeng na lama bayar ma ibana idok ma sadia ma pembayar aku berapa semua yang harus saya bayar datang suster nung ngabe dibayar saya bayar heran ibana hamuak kadongan adong matulisan di si salep sawotik do hata-hatai dibayar mengelusi tu horni sagala susu. Tu horni sagala susu. Ternyata dokter yang mengoperasi dia adalah orang yang diselamatkan orang tua itu. Ternyata orang yang membuat dia sembuh adalah orang yang menyelamatkan dia. Nakin anak buri, gabe di bana madisi alus ni bana. Tu horni susu sagalas. Manang susu satakar. Alan sadar ibana susu na nileon ni opung-opungin nakin nama tuai gabe kekuatan di ibana boy ibana mulat tu jabu ni orang tuana jala boy meneruskan perkuliahan na saha ibana dokter baru tiba saat na pajupang ibana dia memberikan itu. Bapak ibu saudara, terkadang apa yang kita kerjakan di dunia ini tidak sekarang apa yang kita bisa lihat dan nikmati segala bentuk dari konsekuensi pekerjaan kita. Mungkin esok, mungkin lusa, tapi semua pekerjaan baikmu, semua pekerjaan luhurmu, semua pekerjaan yang sungguh-sungguh kamu kerjakan dengan hati yang ikhlas, Tuhan akan menjawab seluruh pergumulanmu. Di lain kesempatan dalam versi yang berbeda, Tuhan menjawab ini melalui dokter yang dia tolong nang soritadda. Ada di boto na tua-tua ni daong. Dang di boto noni. Di boto dokterino ni daong duk peroasa di boto. Banyak hal yang tidak kita tahu cara Tuhan di dalam hidup kita amang inang. Banyak hal cara Tuhan menolong kita, memberkati kita, memberikan yang terbaik dalam hidup kita. Tinggal kita hanya terkadang lupa bagaimana Tuhan menolong kita. Maka hari ini Tuhan berkata, ikut aku. Gabe si jala jolma maho. Di dalam persi Tuhan, jadilah orang-orang yang memberitakan kebenaran firman Tuhan. Di dalam persi kebenaran Tuhan, jadilah Petrus-Petrus yang mau meninggalkan berkat yang dia lihat demi kemuliaan nama Tuhan untuk mewujudkan misi dan visi kerajaan Tuhan di dunia ini. Amanginang, jadikan hidupmu menjadi sumber berkat untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan dalam hidup ini. Soalnya kamu panitia pembangunan, panitia pesta. Tuhan menama masuk kamu. Bukan jemaat yang memilih, tapi Tuhan yang memilih. Bukan pendeta yang memilih, tapi Tuhan yang memilih. Kurang na pinili ni Pak Dita, dang jadi.
alai molo Tuhan do manot Tuhon tidak pernah tidak jadi. Tuhan memilih. Tapi kita juga dipanggil semua jemaat, walaupun tidak dipilih menjadi bagian dari panitia, tapi semua terpanggil menjadi panitia melaksanakannya. Karena ini pekerjaan Tuhan. Jangan lihat ini pekerjaan manusia, tapi lihat ini pekerjaan Tuhan yang diembankan kepada kita untuk kemuliaan nama Tuhan. Marsanga maribataan non, marhite sude ruas ni huria, marhite panitia, jala dohonok kudo Tuhamu ruas ni huria. Sapala nang tamulai, jangan pernah mau berhenti tanpa selesai. Segala pekerjaan yang kita mulai bersama-sama dengan Tuhan. Saya punya misi dohot diaka raba udokon, kita bisa jika kita mau di dalam Tuhan. Semua bisa, kita bisa jika kita mau di dalam Tuhan. Biarlah Tuhan yang berkuasa. Alani ala hitado nama punaon marhite-hite Tuhani bahitado pasidukoni. Atong molo hita pasidukon bahepek taruh tusi, molo piadong dapo hepek sa luar na manabay doi. Prinsipnya kita yang membangun, bukan orang lain. Tetapi ketika Tuhan membuka hati orang lain untuk membantu kita, manabay pasu-pasu idoi amanginang. Jangan pernah menutup hatimu memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Jangan pernah menutup hatimu ketika Tuhan mengetuk pintu hatimu. Bukalah pintu hatimu. Tuhan lebih tahu dan Tuhan selalu mempunyai cara yang terbaik dalam persituhan, sekali lagi dalam persituhan dalam hidupmu. Selamat menjala manusia, selamat memberitakan karya kebesaran Tuhan dalam hidupmu. Tuhan Yesus menyertaimu. Amin. Pasu-pasu hatam samalas ni roha hami dingulu nami laho makatahon makatidakok katam asa gabi si jala jol mahami nunga hujalo hami perbuina kena hujala hami di Portibion marhiti pasu-pasumi loas mahami nang marhiti pasu-pasumi satokin mangulon mamereng dia na dumenggan nang ditongan ni Huriam. Lumobi madisakap ni Huriam na neng marpesta pembangunan. Lantikon ni naposom maandom marhite Huriamon. Homa na pajongjong na sida Tuhan. Sa margugo na sida kapanitia. Siya nasaroha pikiran totalitas hidup dilehon na sida mangulahoni. Dang maralang na sida alay Tuhan. Dang maratak alay sudi. Roha pikiran di pasaat na sida mangulahoni. Marsanga maho Tuhan. Akan na marsahi ruas ni Huriam. Say homale Tuhan napamalupon. Amanami amang siregar rumah sakit maing. Daku ba Tuhan sungod dia ibana Tuhan. Tuhan wele-kelik kami ho asiroham. Pamalum maamangi Tuhan. Bubuk masahiti siap pamatang na Tuhan. Ubati bugang na. Abolokon na milas na mohop siap pamatang na. Asiroham. Ala-ala medis pasu-pasu. Kadokter doho para medis na mga ngarawat pasu-pasu. Obat na pasu-pasu. Holan na mangubati do halaki. Hodo na pamalupon na marsahit. Pamalum matuhan marhitiak ka dokteri. Asiroham. Inanami pasu-pasu. Sahipas. Unang marsahit. Nang yanak ko na si David Tuhan. Pasu-pasu. Tuhan, merdalat do pembangunan ni Jabudinas ni Huriam. Daksay do pehepeng nami Tuhan. Daksay do pebahan na law si pakyon ni tukang tusi. Otik nai Tuhan. Godang do di hori Portibion. Asiroham. Suruh kapidok sigak. Jalau ka rohanami asabu itu harwas ni Huriam mamerengi jala
bahu-membahu kami hatop sainoni. Tuhan, siakodo harawan na saluhutna, huliak kami madeba Tuho, nangpe ikosudi pasahaton nami, asimaroham, nang pilihan nami tokinon pasahaton nami matuho, perbuai ni haporsion nami, doho pelia bulanan nami, ajari kami makamulati hodengkan ni basam, di bagasa Yesus Kristus. Amin. Pasahak mapilia musian nasa haporsiaw muto de bata, doho pelia bulanata, perbuai ni akka las nerohata, maret de mahita. Di panjang
yang sahab mai tu acara pelantikan dijahan no guar-guar ni panitia Roma 7 Sudi panitia inti naman non ketua sekretaris bendahara kepala di jolo namian non dungi diuduti maka panitia na asing dope naron yang di perminggot tahun asa denggak kita di pelantikan non. Mari de mahita sian nomor 120 sada ayat sada. Kadongan ruas doh perhalado nitu hatta na diresoton sadariol lanti homa panitia pesta peresmian gedung sarana prasarana HKBP Cimahi Jalan Luraon hobartu naung niatur honni huriata atong tabigi masurak keputusan taringot tunasida laos di jahan no guar-guarta amanginang Romahita tujulu. Surat Keputusan Ketetapan nomor 002/SK/PGSG/2 Romawi/2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKP Resort Cimahi berkedudukan di Cimahi membaca 1. Hasil rapat Huria HKP Cimahi Jalan Lurah tanggal 21 Desember 2024 tentang pesta pembangunan dan peresmian gedung sarana prasarana HKP Cimahi Jalan Lurah. 2. Hasil pemilihan panitia peresmian gedung sarana prasarana tanggal 31 Januari 2025. Mengingat aturan peraturan HKP tahun 2002 setelah amandemen keempat dalam Juklak bab 10 pasal 44 huruf A.3 dan huruf A dalam kurung 2 tutup kurung titik C. Menimbang perlu segera mengangkat panitia peresmian gedung sarana prasarana HKP Cimahi Jalan Lurah. Memutuskan menetapkan 1. Panitia pesta peresmian gedung sarana prasarana HKP Cimahi Jalan Lurah yang namanya tersebut dalam lampiran surat ini dianggap cakap untuk menjalankan tugas yang diberikan gereja dengan jabatan sebagaimana tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, tugas dari panitia tersebut untuk melaksanakan pesta peresmian gedung sarana prasarana HKP Cimahi Jalan Lurah guna terkumpulnya dana untuk keperluan pembangunan. Ketiga, masa kerja panitia berlaku mulai tanggal ditetapkannya surat keputusan ini dan berakhir setelah serah terima kehuria. Keempat, serah terima kehuria paling lambat 2 minggu setelah selesai pesta peresmian. Demikian surat keputusan ketetapan ini dibuat untuk dapat dilaksanakan. Apabila terdapat kekeliruan sewaktu membuat surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki kembali. Ditetapkan di Cimahi pada tanggal 9 Februari 2025. Pendeta HKP Resort Cimahi, Pandita Samuel Marluga Simatupkang MTH tertanda tangan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada 1 yang bersangkutan, 2 kepada Ketua Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia, yang ketiga tertinggal. Lampiran surat keputusan ketetapan nomor 003 SK garis PGSG garis miring 2 Romawi garis miring 2025. Daftar nama-nama panitia peresmian gedung sarana prasarana 2025. Penanggung jawab Preses HKP Distrik 18 Jabar Tengdie, Pendeta HKP Resort Cimahi, Penasehat
Parhalado HGP Cimahi Jalan Lurah. Ketua Umum Pelman Pasaribu. Tujuh lima ala amang. Tujolo ma akanaung di Jauh Hami. Yang Ketua Pelaksana 1 AKP Dapi Joe Aritonang SPD. Ketua Pelaksana 2 Yudiarto Simanjuntak SH. Sekretaris Umum Tamba Togar Freddy Silaban. Sekretaris 1 Setua MT Hotman Sirait. Sekretaris 2 Setua Rusmiati. Suerlina Borus Tompul. Bendahara 1 Dr. Elizabeth Boru Situmeang. Seksi Dana Koordinator D5 Boru Tampu Bolon. Anggota Brigjen Purnawirawan Hisar Risat P. Hutajulu SIP MSC. Helen Rosdiana SH. Neti Trisna Boru Damaning SPD. Serma Hasan P. Lubis. Kome S. Ringo-Ringo STMAB. Dr. Charles Tompul STMT MIM. Rovenaro Damanik. Eliana Boru Silitonga SH. Ibda Marulak Si Manung Kalid. Seksi Dana dari WEK. WEK 1 H Boru Panjaitan. WEK 2 Solandia Boru Napitupulu. WEK 3 Arthur H Gultom. WEK 4 Jenny Boru Sihite. WEK 5 Boru Simanjuntak. WEK 6 Murniati Karo Boru Sinulingga. WEK 7 Mindo Boru Pasaribu. WEK 8 Victor Pem Sinaga. WEK 9 Lamhut Tua Sringo-Ringo. WEK 10 dan WEK 11 menyusul namanya. WEK 12 Dr. Dursiti Boru Tumorang MPD. WEK 13 Tris Boru Storus. Koordinator Seksi Dana dari anak perantau Firman Sihaan, Sudiatman Nenggolan, Aibtu Gunawan Simatupang. Seksi acara Koordinator Situa Pahala Silitonga. Anggota semua Seksi Amahuria. Seksi perlengkapan Koordinator Richard Panjaitan. Anggota Ranto Siagian. Seksi konsumsi Koordinator Marintan Boru Panggabean. Anggota Linda Boru Sipahutar, Agnes Boru Tambunan, Nurmala Boru Silait, Tehas Lubis, Sri Juliati Boru Simanjuntak, Lasma Boru Simbolon, Anita Boru Tambun, Eva Boru Nababan, Junior Boru Manik, Leni Boru Simangunsong, Rosnani Boru Habiahan, Rosmawarni Boru Site, Reni Frisda Boru Sian, Siti Raun Boru Tumorang, dan anggota Seksi Perempuan Huria. Seksi lelang Koordinator Mintoni Pasaribu. Anggota Richard Pardede, Floren Boru Pasaribu, Gilbert Pardede, Giza Panjaitan, Gracia Situmorang, Aprilia Nugra, Christian L. Simanjuntak, Edu Storus, Kevin Panjaitan, dan semua guru sekolah minggu. Seksi Humas dan Keamanan Koordinator Setua Gindo Panjaitan SEMPD. Anggota Setua Janes H. Hutagaol. Seksi penerima tamu Koordinator Anita Boru Siregar. Anggota Deborah Boru Tampu Bolon, Rugun Lince Boru Simatupang, Dameria Natalia Boru Sirait. Ditetapkan di Cimahi pada tanggal 9 Februari 2025, Pendeta HKP Resort Cimahi, Pandita Samuel Marluga Simatupang MTH. Demikian Hamu Panitia Pesta Peresmian Gedung Sarana Prasarana HKBP Cimahi Jalan Lurah. Naolodo hamu lantihon makubasi pesta pembangunan dohot peresmian Gedung Sarana Prasarana HKBP Cimahi Jalan Luraon. Tu naung niatur honni huriata tuhamu sadarion alusna rapak mahamu sude madok naolo dohami sai dipergogoi tuhani mahami patupahon saluhut nai patupahon saluhut nai. Au Padita HKBP Resort Cimahi, Padita Samuel Marluga Simatupang. Mangasahon goarni de bata ama, anak dohot toddi parbadia. Hulantik mahamu sadarion, gabe panitia peresmian dohot pesta pembangunan
Gedung Serbaguna HKBP Cimahi Jalan Luraon. Sai di Pargogoi, di Patau, jala di lehot de Batama, habisuhot di Hamuna, mangulahon saluhut nai. Amin. Martangi yang mahita. Alede bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, nunga di paujakko huriam di tonga-tongan hami, jala disuruh hodo akka panitia makkubasi huriam, pujion nami do guarmu, jala dohonon nami mau lihate di ho, ay hodo na palwason na sida makkubasi huriami, paso-paso manasida jala tupahi, asa marpabue, gabe hasangapon di guarmu, bain las ni roha di huriami, Laos homa na paborhatun na sida mangulahon kepanitiaan pesta pembangunan dohot peresmian gedung sarana prasarana HKBP Cimahi Jalan Luraon. Amin. Mengadop turuas ni huria mahamu. Hamu amanginang ruas ni huria ni Tuhatta. Nunga di babakit debatana sida gabe panitia pesta pembangunan dohot peresmian gedung Serbagunaon. Dohonon nami ma tatangi akom mana sida asa margugu. Jala di patau de batama na sida mangulahon saluhut nai. Laos dohonon nami mamarhition. Ririt tamu magoarni gedung tai. Unang benon gedung sarana prasarana manang gedung penunjang goarna. Alai diririk masada goar na berhubungan tu Alkitab manang sejarah HKBP asayen non goarni gedung tai. Ima ulam muna panitia jala lului hamu mahepeng sa gudang-gudang na. Asaboy tapasidung noni pembangunani borado di pundak muna alai jamitan akimadokon di dalam Tuhan semua di luar nalar manusia bisa terjadi, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Margugu jala diparbisuhi debata mahamu. Amin. Borhak ma akapanitia tu inganan Nabi alayanggo ketua umum tinggal majo madoko kata saotik. Borhak ma kamanami na nami panitia. Anggo ketua umum madoko kata ma. Salam. Terima kasih kepada Tuhan Yesus. Terima kasih kepada Huria telah mempercayai kami untuk tugas yang berat ini, yaitu untuk menyelesaikan dan mengadakan pesta pembangunan gedung sarana prasarana untuk menunjang gereja ini. Saya sebetulnya kalau dilihat dari segi kesehatan mungkin tidak memungkinkan, tetapi karena sudah ditunjuk
saya bersedia, dan ternyata dalam 2 minggu ini kesehatan saya maju pesat. Mudah-mudahan dengan bertambahnya kesehatan saya, semangat saya pun ikut di situ. Demikian juga kepada teman panitia, saya yakin kita akan kerjasama untuk menyelesaikan tugas yang berat ini. Demikian juga kepada Amang dan Inang, ruas Huria kita, saya yakin akan membantu apa yang dikatakan sama Amang Pendeta, papungu mah hepeng nakudang katanya gitu. Maksudnya di sini Bapak Pendeta berdoa pada kita supaya kita mendapat rezeki dan ada disisihkan, yaitu untuk pembangunan gereja kita. Mudah-mudahan Tuhan memberi kekuatan pada kami untuk menyelesaikan tugas ini, dan saya ucapkan terima kasih atas dukungannya selama ini, yaitu dari tahun 2000 hingga sekarang. Dan terakhir saya dipilih di sini, mungkin inilah yang terakhir untuk tugas karena umur juga sudah mempengaruhi. Sekarang saya mandauhat aja hitir-hitir ini. Biasanya tidak pernah, tapi sekarang tuh kan kelihatan sekali. Tetapi saya yakin bahwa Tuhan akan menolong saya dan marpargugui saya. Terima kasih sekali lagi. Terpujilah Tuhan yang Maha Besar. Horas. Mau lihat ma, mergugo ma solat nari panitia, alai na barjolo, lului hamuma goarne gedung tai, unang magajak kudok konon, gedung sarana prasarana penunjang. Jadi molo tabain sada goarna, lau si manok goarne gedungi, jadi resmi honotta manok dohot goarne gedungi di bulan onom di tanggal 8 naung tasakapi. Merguguma sudi panitia, merguguma perhalado mangele-kele ruas ni huria. Asatong ruas ni huria ton burju lau patupaho nakka ulaw na dinggani. Tapa ujung maparminggota, maret de mahita, jongjong mahamu saluhutna. Koma peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haruroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na hutsus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say romahara jommo, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon Songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadari okanguluan siapari, sesa madusa nami songop panisa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakko Tuhan de Batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan de Batama buhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Horas marihita.